Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg na, no yog kuv yuav los qhia txog tus tshuaj yom, tus tshuaj no yog tus tshuaj qaug cawv na. Yog leej twg xav tau tus tshuaj qaug cawv no no ces kuv muab lov lawm yom, kuv muab lov ua ib pob lawm. Yog nej leej twg xav tau tus tshuaj qaug cawv no ces hu tuaj rau kuv na, kuv muaj xov tooj nrog tib si. Tus tshuaj qaug cawv no zoo tiag tiag na, tus tshuaj qaug cawv no na. Yog tias nej cov niam tsev thiab txiv tsev xav tau tus tshuaj no coj mus haus, ib yam li nej tus txiv yom, nyiam nyiam hais tias, kuj hais tias yog tus txawj zaj tshoob txiv xaiv thiab hais tias txawj qeej tej yom, nyiam nyiam thov mus ua hauj lwm, ces haus cawv thaum twg ces qaug qaug cawv looj lom tsis nco qab li lawm. Ces nej muab tus tshuaj no coj los tsau rau haus na. Cov tshuaj no nej muab coj tsau rau haus ces nws yuav xeev sai na. Yog thaum tav su qaug no ces nej haus rau ces yav tsaus ntuj sawv tau los noj mov na. Sawv tau noj mov nej yuav tsis txhob tsis txhawj na. Nej yuav tsis nco qab txog dab tsi ne. Yog nej tau tus tshuaj no rau nej tus txiv tsev haus los hais tias rau cov neeg qaug cawv haus na. Tus tshuaj no mas kuv kheev siv los ntau lawm, peb tsev neeg coob leej ntau tus siv los ntau, kuv siv zoo kawg na tus tshuaj no. Yog nej leej twg xav tau no ces hu tuaj rau kuv na. Tus tshuaj qaug cawv no mas yuav hais tiag tiag ntawm kuv tus kheej mas kuv haus mas yeej zoo 100% lawm, vim tias kuv qaug cawv kuv haus ntau lawm, hais tias kuv poj niam kuj muab rau kuv haus ntau lawm. Yog nej leej twg ho nyiam haus cawv thiab tus twg qaug cawv ib yam li tsis hnov li lawm no ces nej muab tus tshuaj no rau tsau rau haus ces yog thaum hmo qaug heev nej tsau rau haus ces tag kis nws sawv bình thường na, los nyob bình thường na, zoo li yus tsis tau haus cawv na, thiab nws pw nws yuav tsis phov txaj hlo na, nws pw zoo nyoog xwb na. Tau tus tshuaj no haus, nws pw zoo nyoog xwb, tsis ua mob, tsis ua cas rau nws tus kheej li na. Yog nej leej twg xav tau no ces hu tuaj rau kuv na. Nej xav tau tshuaj pob qhuav coj mus cia, thaum twg qaug cawv tau haus los kuj hu rau kuv na. Ho nej xav tau tus tshuaj kiag no ces hu rau kuv, kuv mam xa rau nej twb tau na. Tus tshuaj no zoo cawv heev na. Hais rau nej cov niam tsev txiv tsev sawv daws txhua leej txhua tus, yog tias nej tus txiv ho nyiam nyiam hais tias luag nyiam nyiam thov na yom, hais tias lo lus siab siab hais tias txawj qeej, hais tias luag nyiam thov mus tshuab qeej, hais tias txawj zaj tshoob txiv xaiv, mus hais zaj tshoob, mus nrog luag hais tshoob, es nyiam nyiam qaug cawv na yom, ces nej hu tuaj rau kuv na. Cov no mas zoo heev na, kuv xav tias nej haus mas 90% yuav tsum zoo rau nej na, vim tias peb tsev neeg yeej siv los ntau lawm, mas yeej zoo heev na qhov no. Yog nej leej twg xav tau no ces hu rau kuv na. Yog nej xav tau tus tshuaj kiag no ces hu rau kuv, kuv mam li muab rau nej. Yog nej xav tau pob tshuaj xwb coj los cia, thaum twg qaug cawv nej ho tau muab rau nej tus tub los tus txiv, tus txij tus nkawm los tias yog leej twg los kuj tau, haus los yeej zoo tag nrho na. Tus tshuaj no kuv yeej keev haus zoo los lawm na, yeej tsis dag li ntag. Kuv hais leej twg kuj paub paub tshuaj ib yam los ib nrab feem coob yeej paub tshuaj ntau xwb, Ho feem tsawg ces ib nrab kuj tsis tau paub thiab. Nyias yeej txawj txawj nyias lawm thiab, sis nej kuj txhob thuam thiab. Yog nej tau cov no coj mus siv lawm ces yeej zoo rau nej xwb. Yog leej twg ho tsis tau paub tsis tau siv los hu hu rau kuv. Ho leej twg paub siv lawm no ces kuj coj mus siv na. Yog leej twg tsis tau paub no ces hu rau kuv xwb, kuv los ntsib nej li no xwb na.